Well, fáilte roimh go dtí Pháirc Mhaigh Elvery is a Caisleán an Bharraigh seo chuimh Craobh Peile BEO orthe ag Connacht Gold an Cluiche Ceannais idir an Cnoc Mór agus Bréachmhaigh. Well, maidide leis an Cnoc Mór ha an Craobh Chamórtas buite go 8 nuair rimas a Bréachmhaigh níl sé buite ar de súr a bhainnecha an a lár fad chun caide is ha Paul Conroy imróir de chuid na Caisleán an sa amhaunta Paul mar chiimiid an son cadé mar lá hagann an sa i Caisleán an Bharraigh. Yeah, tá sé austar fád agus is socha tá an Pháirc brenn anna bhá tá gá iarn an seo tá gimmert go hanna go dtí seo tá golóir breúar who stocha nniu ach Venezuela le clé anna bhá. Well, hamid a súil le Cluiche anna bhach. Cad féin na Cluiche go dísa. Well, tas nóid leis an Cnoc Mór agus mar chiimiid bhíidir son in grúpa trí. Bhuaidir an chéad a Cluiche, chaileidir an trío Cluiche ach bhíidir sna bátaí ceathrú Ceannais, Paul. Yeah, le socha rud a son Steve faoi Cnoc Mór ná na scórna bhuair go dtí seo. Tá siad gimmert anna bhá feic muidir sin an clú Ceathrú Ceannais an bailin tobar agus an bailina sa clú le Ceannais as well. Seach sé buin se fáilte acu. Well, cad fé Bréachmhaigh mar se. Well, bhíidir son an grúpa cethir, chaileidir an chéad Cluiche a gcuine carna mar se, bhí brú mílt na chora ina dhéag son, Paul. Yeah, stocha grá ach stocha rud is faoi sin ná gur dólam siad fuú héin agus tháinig mar an deir clé an Caisleán an Bharraigh bhí golóir breúar chu an láisin agus bhí an clé sin beor TG4 agus bhí rinne siad go hanna bhá an láisin agus sa clé Ceathrú Ceannais fuair siad ceithre cool an láisin agus níl cool fáiste acu aon clé eile so tá siad gimmert anna bhá agus tá siad a bhór taithí inniu. Und churfad Paul, well, chiimiid an son. Mar chin sibh hanna gansathe a mohan son ag an Cnoc Mór agus well, mar chin anna shrimachan so a gin an so a Caisleán an Bharraigh na spechlaí gréine má ha cúpla cabíne má chuma agus nach úntach a éiscint go bhfuil slúite istigh an so a ríiste nó bhís slúa ní le gine a chá chéad nó mar sin ach fós nach úntach na slúite a bheith ar sin so chiimiid an son Bréachmhaigh agus iad am an caint an son an cúpla mulla deirg ó éidir ó sé an son is tasnómis mar se leis na fórne agus an Cnoc Mór a dosach bóra Ray Dempsey an banistóir a hácha son agus mar dúras ó chéanamh blian má imreacha. Chiimiid an son Michael an lá chulaí, David Michael ha ann mar cheaptéan. Ha Adam Naughton gortathe an cruúisiad a crasta siúd, bhí sé siúd a gimmar go húntaach ar fadómh go dtí sam líana acha nasnamh. McLaughlin agus Michael eile drathir le David Michael Shane a lára chuir taithí idir chunta ag an vertica son agus an son cad féin na tosa. Well, chiimiid an son Aidan Orm ha sé siúd mar lán tá sach be sé limar na Carnóga fu sé ceithre faointe sa Cluiche le Ceannais agus an na haunta. Peter Naughton 6 pointe a fu sé siúd sa Cluiche le Ceannais an bheirt son beirt anna háchtach don Cnoc Mór. Maidide le Bréachmhaigh mar se fuair an Peter Ford agus Shane Conway well chiimiid go bhfuil athrú a bhainnecha son Garrett Dunn idir 60 gur rom siúd tá sníonn sé mar lán chulaí sin an tain athrú a son maidide leis na tosa mar se Aidan O'Shea captéan na fórne be sé siúd a rimime na Carnóga méid cuimhlint idir a héin agus David Michael nó sig an aimsir. Well, sulla meg tús leis an taction an so tasnómis le árán na bhíon agus á chana dúine neo bheith Paddy Heenan ón na Michealaigh Caisleán an Bharraigh. Well, at the Paddy. He is a former score champion and was also instrumental in Castlebar Mitchell's victory in the county minor final earlier today. Shena fina fall a toffee allegerin buin dar slew hart in the ronnigun fe voch fesser shan shir or shencher fasta ni og for fin shir on off in troll a noch a hens a varna boil le gan roil hon bosh no sail le go ni skrech fui love na biller sholiv kani garon na vin. Úntach ar fada Paddy agus mar a derm an a job dinta ge siúd agus chiimiid an son siniad Fironid Bréachmhaigh an son agus iad site an orda sa testán agus a muffringaríon ha scá éigeanna có howlan son agus é a testáilwatha a mar derm an ghrian is scoilte na glochan so I muoinmh. Sin é John Glavey an réiteoirim hanóna ón Acha Mór agus na himróí a chur aithnéir chéile
an son Elor Hurt agus mar derm with a soul go more leis an taction and so agus an Cnoc Mór well Bhuadar son an Craobh Mór mé 8 máta riime son nuair déirnach in éireag nócha 7 Bréachmhaigh in na chuine son íl sé buite riamhacha ach vídasach le canis 2008 an taihí sanna chu son cata fálmacha ó hinne le Paul Conroy bhfuil éonrad súnsa feice gut agus éad nó sé chur Bharraigh leis sin íróid san sa chiáilisteach sa seaán níl sé sásta le caiidán na líróide mar se ha líróid eile feite ag an réiteoir. Yeah, so by no sé seach an Cobh seach agus búte go luigh Bréachmhaigh. Seo chuin éidean. A rí sé bhar cethir ar a rám siúdach fé mar a sundúil be sé I gimmert a mo fé an ort agus a chur son isteach I drón a rathir Conor ó sé agus seo chuin a rís Conor ní sé duine bhisteach ar bhaide omach céim le béidir an slú a cinnte á lorg son Ruan trasna na Pháirc Right spáis sin is sé Michael Hall a chuirn council na isteach a dro Dunn Rís Dunn a hostíanam ranóna in áit Mark Dervin Fadden, Robert Fadden Fíorchoch ceann an son agus sin éon chéad íireacht ar fóríl mar se do Bréachmhaigh ach tús má hebh Bréachmhaigh de Paul agus a ríist chuid bhadas na himróirí agus iad hanahéin treis an íróid a bheith chun na lapaí. Sin agus is tócha éon guí atá an sa chéad leat an cap go mbeidh sé an Bréachmhaigh an seo agus ar nóid tá Garrett Dunn a gimmert sin agus is tosaithe so cé go bhfuil sé gimmert in an lán cúlaí bheidh sin gimmert na tosaithe do Bréachmhaigh. Cíimiid an Cnoc Mór den chéadú Ranóna Lachlan chuin Nathan Armstrong ever chuig ar a rám siú tugann sé an passan son agus inis an Cnoc Mór ar an unsaí le Conal Dempsey Int ma Andrew Dempsey agus Rory Martin godain agus deire an líróid mé Harrison de Bhlíne agus tóigh Matthew Ruan an council Seamus O'Shea count fada Harís trúr stigan son na cumad súil héir ar éidean O'Shea Kieran King in a mask McLaughlin a bhí chó húntaach sa chléir le cheannis 3 faointe fuairse ó Lára Hurt Scanel Kevin ar taithí aige siúd Pierce Rutledge pass an choristeach aige anna yes ar fad ó Naughton Peter Naughton an council Harnash Station Cnoc Mór took a siad a ríist le Shane McHale Bert Crehar le siúd ar Bainel Choma By sé similar dús céhhaith sa Mercáil Kevin McLaughlin céhhaith sa Mercáil Conor O'Shea agus Matthew Ruan tá golóir peladóir idir chundé gimmert an seo. Is cinnte bhfuil expéidir go gimime sin chéad deis ar bhaid an sada Rutledge agus Rutledge ar deire sásta an puinte ghlacha agus puinte maithe bhí an bhíidir fáinach Paul agus fuidir an fearsan áit cartan son. Sin bhí siad fáinach agus líróid máisteach agus for Keith Rutledge agus ris sé crua agus for sé puinte an bháin sin. Nómat méthe mar se puinte don Cnoc Mór. Gan éon scór ag Bréachmhaigh go fóil. Iirecht a bhain ar fóríle cáfach. So leis sé simuléáil tá scúbadóir os cór éidean O'Shea siar an sin so by an Cnoc Mór ag dul beidir beag an cosintach ar dús chun a bheith stocha an céad cúpla núméid an cluiche an a bheith sábhailte leis an líróid agus an sealamh na líróid bheith acu ar an tíomh seo an bór. Chun cín council nach chuirsteach a chu dro Naughton. sé go maith an council nach mead istéig an teanamha. Isn't it deis ar scór an sa. Beidir go broch sé amach fós do Rutledge, Pierce Rutledge. Dinta go maith Pierce. Of Lloyder úsáite gechan roiin spáise chuhúd a hen. Inis an passan go dtí McHale. Pass agus há scór eile. Well níl anna obair ar fád ar deire chun an brúson a chur ar Conal Dempsey. Agus is táim gur kicked the cuaig a bheith ann. Sin bhí deis maith go an sin puin seáil am ceapan go sé mé amach to kick da the cuaig. Cíimiid an son Ray Dempsey, Bannisteoir an Cnoc Mór. And out Ray ha bhí mar Bannisteoir, BEO ag sa chrád menúr, fé blianas fihead.
agus gan dát írim róir é héin I dimmer sa Cluiche Ceannais sin nach dóna é agus go daine nócha sé. Isbí fechten son ar chúl báire Cnoc Mór Colm Reap. Galore pointe fáite Colm go ddíos sa bheachtas so ba seans Mhaigh an seo. Is Colm. Bharraigh go má ábailte immerte muffe an ngortacha sé gimmert stig sa bhaide agus sin drochíocht bhuaig siúd agus ceann eile chur ar fóríl. Céad ceann go leis géal don Cnoc Mór. Rob Hennelly. Cnoc Mór gríomh fada. Dit mistan Kev's up a chlas soas an soach. Dog Kev do Chanar Flynn agus an gháil ó Chanar Flynn. Johnson Tokenson ige éidir orm. Sin cinenne. Nanú de raig leis an immert agus droch Hassanson agus Garhamach agus sechuin Seamus ó sé pass drona bhreithar Conor. Conor leis an gitóg. Chursan isteach a dro Colm Flynn. Chéidir dún Colm Éiscin san immert am Ranóna. Éidir á lorg, éidir ó sé. Rimla na Carnoid ach ten Con Flynn Harnash. Dro Fadden agus in Isham Shin Shishud Matthew Rowan. Without Rowan. Trial ige siúd an urig agus fór nó Australia Cmad Súler. Danse sa bhaile, danse le muo. San búirte Harnash agus dinta go Mhaigh. Keith Mulcrone. An over ar Fadden son ó Shane McHale. Dara Maran I dtírig an scór san nach haim siú éidir nó sé inis. Sé féchan teastan na Pháirc. Seo sé Michael Hall. Hall in countsa amach agus I'm sin sé Fadden. Agus deire ilan fír géir an son ach iirecht eile ar fórílas in countsan búilte ag Matthew Rowan. Jeis má rinne Bréachmhaigh amach chun an sean sin a Craobh ach tá sé simúla tóca le cé cúpla númad an os éon óir bhís éidir nó sé tíbh sib bíon Birch a Warcall, so by sin Jacker éidir nó beidir go náróid sé sin tréis cúpla númad. Cnoc Mór an son Peter Ford agus Shane Conway son na mar Vanistóirí ar Bréachmhaigh. Tá siad le bhail ó 2016. Idir an gabhta Cathrú Ceannais an urig an Cluiche Ceannais a 2018. Seo deis an soig Norton din bhsteach ar bhaid agus Norton chuint sin ceann san trastas ó sé báirtas an angach ag a Darren McHale. Úntach ar fad ó Peter Norton chuinnig sé Darren McHale le tachtarsteach le Lewis agus báirtas an angach ag a McHale. Anna coola sin agus rinne Peter Norton go hínta. Go ddíos a bheachtas tá híanana trícha scóráil teige. So by seanna sásta lei sin beidir go sé chun an seansa thógáil as é chur an trasnánach chunne sé a gimmert agus chroigh sé an cúil sin do Darren McHale agus cúlínta agus túsínta an Cnoc Mór an seo. Se go dain anna hús ar fad agus dálinn scéal de bhór an breise sa Cluiche Ceannais I dibradárin. Hámid an so ar YouTube fé láthair ach Yn chríoch nóig an gluiche san dibradáin beimid Harnash an delafís an mó tradiisiúnta agus an council Garhamach ige David McHale captain an Cnoc Mór. Bharraigh an isle Nathan Armstrong Ryan Spáisio sa chóramach ige. McHale captain na fórnach chur san Harnash I dro Armstrong. Inis an líróid an mó díirech agus iad díirg an council Versteach a dro Norton nach Bharraigh an council ar fóríl an tarna ceann ar fóríl. Ach Paul Bréachmhaigh is tócha chéine fechandir an gluiche sa riimiis féidir se rá na cutíontachta ní sé búte hanachach na himróí acu sa riile a cha anna hús leis bheith an Cnoc Mór agus ceist na móra le freigart in isig Bréachmhaigh. Stocha brenin siad beag an nervhís agus stocha chaladir an Cluiche Ceannais gá bhbliana hin, so tá beidir níos mú brú ar húsin inniu agus tús níos fearr tús níos fearr dinta an Cnoc Mór. Náir dam a fácin íl ména chocht neomatach go díirech an tús bheitá lorg ag an Cnoc Mór. Sin é McHale a fuair an báide ó chéanamh ibhre héine ag ar rom siúd. Conal Dempsey. McLaughlin aimse ige. McLaughlin feicálach Lewis a chluiche. McLaughlin á hocrú féin. McLaughlin á bhuaile leis an gitóg ach McLaughlin á chur son ar fóríl agus well sin ach a rís maid leis an bharsan Paul bhí mar caint fé riimiis an gluiche feicálach Lua Róhin sa chluiche. Tá, agus tócha tá sé gimmar timpeall lár na Pháirce, tá sé anna compóir de gar líróid. Bhí Deis Mhaigh an sin ceann Jacker
bhí an míá agus tá sé gimar John was fiachtas go dtí seo, so is imróir an bhór éisisin go an Cnoc Mór. Ciceach son ó Henley a dtír go sé heim siús. Heim sin se, titan se chun talún is an a dóg séite agus dain réitóir sin kick sé go Bréachmhaigh se chuin inisiad. Passan I dro Flynn inis leis an gittóg Flynn á bhóla agus an scór aimse ag Bréachmhaigh agus tríis léonómat deire haid chlár a scór. Tá agus scór an bháin sin ag Colm Flynn. Rinne éad nó sé an bhá timpeall Lárna Párca agus sin for Matthew Ruan a Leroy agus thug sé go Flynn agus haspáin sé a bhúinín an sin Colm Flynn agus scór an bháil in a cosías. Colm Flynn agus fu sé siúd seach buinte sa chlé leithcheannis Kerry Keane ó chican a séir. sé go maithanán an scruach a chaim siú an leid sa. Passan dro Keith Rutledge foul siúd. Simonech an réitóir sa chórásan mar se a Raiglin sa John Glavey an réitóir. Na rúthar an sa ó Orm. Aidan Ormondson an pass láimhe. Stachan sa rein spáis ag an nátan. Ní hógan sé an tansa hitóg mar ha sé bra ábalta an tansa hógan leis an nesó. Scórálinn. Scór an bháin sin Peter Nocton agus Leroy Jack ó Aidan Orm agus brenin siad an a Don Sheriff na tosaí sin. Pointe bháin ag Rutledge, pointe ag Peter Nocton agus tú san bháig na tosaíthe an Cnoc Mór. Henley a bhúil an na caide agus dinta go deas aige siúd Séamus ó sé haim siú an Mark Glock aige. Raiglin inis chun sin count na isteach a dro Dunn. Garrett Dunn na tuairtaigear Sean Holmes. Dunn na casa Harnash. Sin an passes fear a dro ó sé ach cinn sé go má lappa agus méar éigen a chur leis. A sé trabhfuil leis fós. Inis an count son. Dro Ruan agus há an tarna pointe feitecha agus an count son feite ag Matthew Rowan. Scór an bháil Matthew Rowan sin a chosí sé sin ar kick amach ionta go Robbie Henley go dtí Séamus a sé Lárna Párca. Leroy Jack go dtí Aidan ó sé agus tá Aidan anna láidir anna dhechar é stoppa agus croigh sé an scór sin de Matthew Rowan. Bhí annach chuid obair le duine bheith Aidan chomá níor bheith sin an passes fear riamh ó Garrett Dunn chun é chaim siú nach chin ó sé an jab chur sé leabhéir leis agus a ríist íon sé an action in íag son. Dinta go má ag Dempsey Harnash sa dro Rutledge a sin íireacht son fé bhrú agus dinta go má ag Séamus ó sé an son brú a chur a Rutledge. Sin agus sin rudí buga sin a dhéananas an difriocht mór anna bhrúin sin ó Séamus ó sé agus aibríonn Séamus anna crua tá sé gimmert mar gimmert sin Lárna cosint agus immer an bhá an bblion se freisin. Rob Henley dó anna haí ag siú le mu ó fan mlíonta. Cé go rág sem panéal feicth Hamelín. An na chuimhlinn idir a héin agus David Clark den Yancy san Gansi ibre a héin BEO. Can sa bhúilte ge Conroy sé dír go bethir Aidan a chaim siú. Sé iirecht an Marco Vaca ó scór David McHale an Lán Chulíd an Cnoc Mór ar sin Bertus Tracas. While mar deire airóig le Shane McHale an count san na háilt don Cnoc Mór agus an adóg séite ge John Glavey. Machgur sin Shane McHale há sínte. Sin go dain. sé gimmert go má go dtí sé Shane is imar mór é go gan Cnoc Mór. Leroy Jordan sin O'Connor sé seach go dtí Aidan ó sé. For sin Leroy ach bhí trúr timpplair nor tháinig sé síos leis an Leroy agus é búte reis sin ag Cnoc Mór so rinne sí bheith sí sásta leis an céad trídeag númad Cnoc Mór go dtí seo. Mar dúras Shane McHale a há sínte imar bhfuil taithí idir chúnta aige le BEO agus a bhí gimmert sa chluiche canis ó bh bháhíle sa séideag an nuair deireadh gur sre an Cnoc Mór an chluiche canis ach ní sé buitecha ó 9-7 mar se as cuma más an Cnoc Mór nó Bréachmhaigh a bhuain an neamh is féile bheith brá siúráta go méid neart ceiliúra. Stadler a chur san seasan na Párca. Sa ríist an Cnoc Mór brasásta a bheith fáinneach Shelvich mad ar an Leroy. Nartimróí hir ag an buinte sa ag Bréachmhaigh. Tá na stocha rud atá an gáirin í dhéanamh go dtí seo bhín cosantóir sa bhreis an gáirin. Well déine siad iireacht an cosantóir sa bhreis
a bheith acu. Ach tá seans amháil seo ag Cnoc Mór. Darren McHale cailte get siúd áfach. Keith Mulcrone in se go maith an son Rory Martin a bhaim siú. Dylan Cannon and son. Rinne Matthew ran on a bháin sin. We shake over rinne sé má gan fála a hortwai an sin agus for sin Leroy Rash. Kimi Dowland son tá anna chuimhlint níl méach ceir nómatí déag nó mar sin ach anna chuimhlint idir an dá captain David McHale captain an Cnoc Mór, Aidan O'Shea captain Bréachmhaigh agus anna chuimhlint atra ha McHale a dul céim le O'Shea go dísa. Tá sé go dísa, yeah, agus tá sí ag déanana go má. Ach, you know, by rá sé ag Aidan bhí happen. Ní bhaid sé sása leis an ceann sin. Winning fan McHale ní sé dír counts an na chuiristeach I dro Naughton ach amachchan son ag Mark Dervin an lá chulaí de Bréachmhaigh. O'Shea sin pass glóirteach sa spás an son de dro Tommy O'Reilly. Crumme sé ó scór Conor Flynn. Seachhuin O'Reilly Ilan Pháirc géir. Mar se duine sé iarach Tráchtaireacht. Brú a tachtar siúd ó Conor Flynn. Seachhuin Dunn, Garrett Dunn. Titanseach an talún a nadóg séite agus ríis de sé ag Bréachmhaigh an sa an Barna Laidú. Yeah, agus Leroy Jean took a seach an sin ó Aidan O'Shea agus cé go rinne na cosatóirí an bháin sin soca raibh sé cinál seafaiseach nó amaiseach an fála hort sweamh an sin agus seansaigh Tommy O'Reilly an seo. Tommy fuair gáfuointe má fé ar chluithe leithcheannis I gcuine cathair na mart. Chéad pointe bhailte héann sa an chéad cheann ó chic sérdal in scéal agus há an struch aimsige dinta go dasaige Tommy agus há Barna san leide hinis go gáfuointe. Agus well an nadóg séit an sonnig an réitóir agus beag brise a gcuin agus am cinnte gohfuil tart ar na himróirí agus an dhrian mar derma tainmh an sá. Héanna dó fáite an Cnoc Mór Bréachmhaigh há trí faointe fáitecha agus fechmíad a dosach bháir a Paul ar an báide son cadé mar chríoch agus a ríist an fáine úntaach ar fad ó mar a chiimiad an sá dosach bháir ó Naughton. Yeah, rinne Peter Naughton go híte go sin agus Leroy Anna trasna go Darren McHale. Agus cool an agus cool an Lewis Cliff. Agus rí Paul bhí sé níos fosad an puinte ach Cnoc sé ríist bhí sé féchin mór himplair Cnoc sé an rúthar ó Darren McHale an imirt ar fad. An imirt ar fad ó Peter Naughton agus tá sé sin ag imirt anna go dtí seo Peter Naughton for sé puinte bháin an imirt puinte anna agus you know by Cnoc Mór níos ástaí go dtí seo mar soccer síos níos fearr ná Bréachmhaigh go dtí seo. Céimiid an son an dáir an banistíochta caint leis na fáin agus ná duine í darú tréis an chluithe sub ag an Tour de France a gin beodíh ar TG4 agus mar a deirem de dánig seachúin chomá leis sin beo na dóachlog ar TG4 be míad a tachuibh gan dat agus Craobh amán na chiil chuinnig bheith goin Dixborough in na Shamroga agus be Craobh Peile Mhaigh go díobh chomá baile búdán bhéna I gcuine baile muna agus cadé mar chuplaí ar seachna do baile bhúdán chomá iad sa chluithe ceannis sa fel agus san amáint agus úntaach ar fad é sin I dhéiscint aon chlub an levéil san a chruithint sa dághrád agus sa dáchód. Well, cic amach a bheith ann mar se don Cnoc Mór buailte ag a colm riap agus dhéon sé go maith an son dhéon sé úntaach an spásach aimsiú ach a fnacht leis bhí Rory Martin ón na Bréachmhaigh. Mar se seachúin Matthew Ruan a fechach cín ha Aidan O'Shea stig ha Bertic Madsúler. Mar se a raig le Ruan as Harnashin so dro Seamus O'Shea Seamus na Pháirc is Joisha Harnasha. Seamus I dtír pass out to Nash the Mulcrone a real avantáistige an kick sér buaitige. Rinne Seamus O'Shea go máin sin. So tá sé láidir Rick an Keane agus rinne an Cnoc Mór an fáil agus mar dúirt me cúpla an ómanthin tá Seamus sé go me seanna bháim líana Ibrin sé go hana crua tá sé anna unrach agus seansa ag Tommy O'Reilly an seo. Well, is seansa a bheith níos fosa ná mar a bhí ní fallár ná bhí den éigen nó grúpa imróirí ón Cnoc Mór a tuairteach agus ha cúpla slat breise brunta ag John Glavy ar Tommy O'Reilly.
Agus Mhaigh Modantiach, idir Kevin McLaughlin agus Aidan O'Shea son Chomás don Gravédna dírig an fáilte English an tí. Agus níor of Kevin McLaughlin ciúg sásta lei sin. Peisceile an scórsan feite ag Tommy O'Reilly agus níl atrach puinte bhain. Sinna méid agus tá Bréachmhaigh stocha tá siad sucraí a síos you know, it's a clear Caro Canis and I bella dream vi she'd teeth here the galore points of fresh and so you know tá tahi acu agus ní bhai you know bhai she'd sástig má lo féin inis. Well, simúla bóhin ní léon scór nech fighting Cnoc Mór le den nóma an nuas agus buidir fech dinis Tommy O'Reilly ha scór fightige ó chicken na séire agus bhí sé sin úntach fad is stoile mó Alan Stadler chuir sé an lámh cléchan isteachchan stoppa chuir le O'Reilly. Sin íoch mór grí agus sin úntach fad ó Conroy O'Shea agus hámid chó scóran so sin ceir faointe as sa chéile inis le sé nóma an nuas de Bréachmhaigh. Yeah, an scóran sin a Conroy O'Shea agus ón bris éiscin sin for Bréachmhaigh an gá kick amach bhúdar iad agus for siad gá faointe agus scóirín tu go Conroy O'Shea sin tá sé gimmert timpeall na Pháirc Kevin McLaughlin agus sé dénig amagaí sin. Son get Pierce Rutledge a Laura Hurt Risha Droma Kales Nish Shukun Kieran King Justin O'Grady Armstrong Reached and Bruce on the Tráchtaireacht Bréachmhaigh Shukun Colum Reap on Cool Bharraigh Colum a Dimmer a Muffin Ort Malon has achrim is shot. And sé sin buirte ar nasin son aige Aidan Orm haspás aige orm agus a gasa sí sin ní chasa sí, well chas sí ach níor bhlór son agus fanan sé ar yes agus ten sé ar foríl sin cuicín inis churthamú ag an Cnoc Mór agus bhí spás agus am ag Aidan an son Paul bhí sé de cheart aige an count an gháid. Yeah, bhí agus is immer an bhá agus tá go leor scóráil sé aige go dtí seo. Seans churthamú aige sin nach beidir go mai seans eile aige an seo. Michael, captain agus Lán Chúlaí Cnoc Mór. Is dal an scéal ag an cúpla neomat beimid a chur críoch leis an gluithe so ar YouTube agus beimid a boga go dtí an telefís go dtí TG4 ach fanamid an so YouTube go fáil. Is dinta go maithe David McHale captain na fórna an count an gháid. Trá leis takeann sé ar naisted ó Pierce Rutledge. Pierce Rutledge, Harnashadro, Keith Rutledge. Skelny, Hadra Eg Pierce and by Nel Ceannais Sean. Andrew Keith. Yeah, foul gent and shin by an kick here shot Jacker ach tá column reapachach sus a reach so by an Darish Desh Ega Captain. Yeah, Druchirach do Chéine Bhuigach. Shehe. And Han Leroyd. And the Loveg, Peter Nocton. So, has to say, oh, Colum Reapach, Peter Nocton, Trace Rollish, Pucalesh. Yeah, the Cora Bioga Kun Chinach, and the Biog, Pero the Durchin. Yeah, Ta Bruni Smoonish, Peter Nocton and Shows. Nocton Marsha. To fight to get the decent player on Emmert from Turricana and Nearach son can then score fight it Bob Henley Leroydson Mhic for Shaharnashek Shukun Rory Martin inish and get to go Shinana fast Stachs the spas inish the fech and Queen Keen ha James Minogue current Shen counts on Nash draw Ruan to draw Mulcrone Curtin Macharish to draw Ruana. Garrett Dunn, last modach. Nietzsche shoot at Tassoic, my Shochuin, Matthew Ruan. Augustin Shedur Hanon, ha Bréachmhaigh, Mhic and Keen and so Cluiche Ceannais, Craobh Chomórtas Bhuio. Yeah, Shinana scoring, Shinna Matthew Ruan and Dara Puincho and Immerchega. Agus Nero more on spots, Herbega. Agus Hogshe Shinana Wadashe, Kosyesh. Stadler, Maxim Tokaga, Colum Reap. Shukun Reaper reached. Kieran King
Lán de Roher a ríist. Srí sin anna shrot de faointí chuig cín as I chéile níos feite ag Bréachmhaigh. So go sé tarlú go minic sna clé budí sem léna taréis an brise isce go hundúil athraíonn rudaí agus rih an brise isce bhí an Cnoc Mór mar scanhá san is sé bréfaí ó hin. Ruachtan so béidir ó Darren McCailach a ríist ceann san curtha mú ach brúar. A ríist ba míad a chur deire leis an Glare YouTube again, couple of moments to spend me to her nash Aaron Delaffiche and we're down to Tommy O'Reilly and pass on the stack of draw Ruan. A halfway to fight Giza. Shachwin O'Reilly! Point to Tokig O'Reilly. Ach, we shake Kinte toward Fevoid. Yeah, on the one, Shinnig, Matthew Ruan, Lorna Parish. V. Jeshik Matthew and Hogshin Pasca Tommy O'Reilly was Jesh Cooligan. Agus Hogshin, well, you saw my Hogshin Finch who just who is higher trust on by Tommy Sauce le Shane, 3 Finch again. Simula going I'm roar on Cnoc Mór, some Alan Stadler hot trish. There will go to Wagon a Carasta, no a big destiny with Dara Hurlish and Shrod the Fuinty hot tachto Bréachmhaigh Mardem Shin shaking and Isha Sichele. Len 9 moments no no Marshinix with the Fechten son Ray Dempsey Banish Store on Cnoc Mór. Agus ní léon scór fight go san le 2 nómad déag an nós Paul. Yeah, no, níl agus by soca by imní ar faoi sin agus just mar dúirt mé cúpla nómad a hin just an brise isce ón brise isce tá an Bréachmhaigh immer bháid níos fearr agus tarlíonn sé sin go minic thosaí go Cnoc Mór an bhá ach ón brise isce tá Bréachmhaigh chun cín ar soca ar na kickan amach agus an gacáid timpeall an Pháirc. Elvery, Shinky Kamach, Tinta Gadas again, son, Shane Michaela Heim Shoe. Michaela Tourt, Iger Tommy O'Reilly. Pass Ishel son of Fierce Rutledge. Tinta Gadas again, Peter Nocton of Heim Shoe. So reach by me the dull Gideon Telefish again, couple of seconds in ish, so my hunch of Aaron River effect their YouTube. By me there in Telefish gone wheel. Iirachtan son O'Connell Dempsey Cnoc Mór Grior the Gasashi. Ní enig bhfuil sí fósa mé a bháide a chuir deire ar fóríl agus sin 7 inis curtha ar fóríl ag an Cnoc Mór. Yeah, agus ní samaró. Agus fáilte fáilte chuimhan sa éanatha treis bheith féchant ar an taction sa I dibradárin. Shochuiv on action over BEO. Cluiche Ceannais, Craobh Chomórtas Mhic or a egg Connacht Gold. Henna do egg and Cnoc Mór. Ha Shach Buinte egg Bréachmhaigh agus tas na Báinne míad an boide Sunday ag Gount Hamelín. Vi Anna hús ar fad egg and Cnoc Mór. Vi der henna do gunne puinte chun cín treis dénomat a cho hinne le. Ha sé puinte as I chéile feite egg Bréachmhaigh agus mar dermas iad son ha mar a maha sa fellahar. Farsper de rá puinte a co. Agus 3 nómat nó mar sin fáca go le hama. Sin a goibh Kieran King le chúlaí lár an Cnoc Mór. Cúna bhá háilte ó Conor Flynn. Nach dá leis an réiteoir foul ar Conor Flynn ó éidir nó sé. Agus ag kicséir an Marshall do Conor Flynn. Flynn a chur son ar náisiú agus beag an báideoir Colm Rib fé bhrúan son nach dinta go maithaige. Cnoc Mór ar an nunsaí. Cnoc Mór le Darren McCail ar an nunsaí a fuair báide dóibh ó chéanamh. Nocton na casa ó scóir Dylan Cannon. A cha sé cailtecha agus a ríis sin. Is tócha acmid an immer tá háile feiscin le tamla nuas Paul an Cnoc Mór na deisnach ar a múcha coplíireacht ar fóríl agus a ríist. Is tócha an aspa crinne son a bhíle feiscin si chéad cúpla nómat. Ha sé na